እንደምን አደራችሁ ተማሪዎች እንኳን ደህና መጣችሁ። እኔ ደስታው በሬ ይባላለሁ። የማትማቲክስ ወይም የሂሳብ አስተማሪዎች ነኝ። እንቀጥሉትን ወራት ማትማቲክስን ከኔ ጋር እንቀጥላለን ማለት ነው። ስለኔ ትምህርት ዝግጅት ስነግራችሁ የተማርኩት ከአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ በኤሌክትሪካል ኤንድ ኮምፒውተር ኢንጂነሪንግ ተመርቄያለሁ። ሁለተኛ ዲግሪዬንም በዚሁ በኤሌክትሪካል ኤንድ ኮምፒውተር ኢንጂነሪንግ ከዚሁ ከአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ተመርቄያለሁ ማለት ነው። ያው እናንተ ሁላችሁንም በጊዜ ሂደት ስማችሁን የማቅ ይሆናል። ዛሬ ጊዜ ስለሌለን ቀጥታ ወደ ትምህርታችን እንገባለን ማለት ነው። ባለፈው እንደምታስታውሱት ስለ ሴት ሴት ምንድነው፣ ኤሌመንት ምንድነው፣ ፋንክሽን ምንድነው፣ ሪሌሽን ምንድነው የሚለውን እያንዳንዱን ተርም ባይ ተርም ለማየት ሞክረናል። ዛሬ ደግሞ ከዛ የቀጠለውን ስለ ፋንክሽን ታይፕ ኦፍ ፋንክሽንስ፣ ኮምፖዚሽን ኦፍ ፋንክሽንስ እና እነዚህ ፋንክሽኖች ደግሞ ከኛ ከእለት ተእለት የኑሮ ዘይቤያችን ጋር ወይም እንቅስቃሴያችን ጋር ያላቸውን ጥቅምና ግንኙነት እናያለን ማለት ነው። በጣም ጥሩ። ቀጥታ ወደ ክላሳችን ከመግባታችን በፊት ግን አንዳንድ ህጎችን ማስቀመጥ ይኖርብናል። ያው እንደምታውቁት ክላስ ውስጥ ከተገባ በኋላ መረበሽ አይቻልም። ሁላችሁም በትክክለኛ መንገድ ተቀምጣችሁ የማስተምረውን ትምህርት ተከታተላላችሁ። ያልገባችሁ ነገር ካለ በማንኛውም ሰዓት መጠየቅ ትችላላችሁ። እጃችሁን አውጥታችሁ መጠየቅ ትችላላችሁ። ከዛ በተጨማሪ ሁሌ ክላስ ከመጀመራችን በፊት ደግሞ ከ5 ደቂቃ ከተቻለ ከ10 ደቂቃ በፊት ቀድማችሁ ክላስ ውስጥ መገኘት ይኖርባችኋል ማለት ነው። በዚህ ከተስማማን መቀጠል እንችላለን። መልካም። today as we have discussed in table of contents or the contents ስለ ሴት ስለ ፋንክሽን ነው የምናወራው። ባለፈው ስለ ሴት ስለወራ ፋንክሽኖች እናያለን። ኤ እና ቢ የሚባሉ ሁለት ባዶ ያልሆኑ ደግሞ non-empty ፋንክሽኖች ሴትስ ቢኖሩ relation f from a to b, which means a subset of a and b is called a function. If and only if for each a, small letter a, an element of a, there exists b, an element of b, such that a comma b is an element of function. ምን ማለት ነው? አንድን ሁለት a እና b የሚባሉ ባዶ ያልሆኑ ወይም ደግሞ አባላት ያላቸው ኤሌመንት ያሏቸው ሴቶች ቢኖሩንና እነዚህ a እና b በፋንክሽን ፎርም አደረጉ የምንለው ከሚከተሉት ሁለቱ ኮንዲሽኖች ፊት ሲያደርጉ ነው። የመጀመሪያው ኤ ውስጥ ስሞል ሌተር ኤ የምትባል አባል ወይም ደግሞ ኤሌመንት ብትኖረውና ቢ ካፒታል ቢ ውስጥ ደግሞ ስሞል ሌተር ቢ ብትኖረው እነሱን ኤ እና ቢ ወይም ኤ ኮማ ቢ አን ኤሌመንት ኦፍ ዘ ፋንክሽን ይሆናሉ ማለት ነው። ኤ ኮማ ቢ አን ኤሌመንት ኦፍ ፋንክሽን ኤፍ ከሆነና ኤ ኮማ ሲ አን ኤሌመንት ኦፍ ኤፍ ከሆነ that implies that b is equal to c መሆን ይችላል ማለት ነው። the function ወይ ፋንክሽን አስ ኮረስፖንዳንስ እንደምናውቀው ሁለት ኮንዲሽኖች መሟላት ይኖርባቸዋል። ይህ ማለት ደግሞ የኤ ሁሉም አባላት ከቢ አባላት ጋር አሶሺየትድ ወይም መሆን ያለባቸው፣ የኤ አንዷ ኤሌመንት ደግሞ ከቢ አንዷ ኤሌመንት ጋር ኤሌመንት ዊዝ ኤሌመንት ደግሞ እንዲሁ አሶሺየት መሆን አለበት ማለት ነው። አስተውሉ። ኤ እና ቢ ሁለት ሴቶች ናቸው። ኤ ኤም ምን ያህል ኤሌመንት ቢኖረውና ቢ ደግሞ ኤን ነምበር ኦፍ ኤሌመንትስ ቢኖራቸው እያንዳንዳቸው, then the total number of functions that could be formed a to b will be n the power of m, which means n times n times n up to m times ይሆናል ማለት ነው። ይሄን ያህል ኤሌመንት ይኖርናል ማለት ነው። ለምሳሌ if a 2 number of elements and if b has 3 elements, then to the power of 3 which is equals to 8 function ፎርም ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ቴብል ኦፍ ኮንቴንት ላይ እንደተጠቀስነው እንግዲህ ፋንክሽኖችን እና ታይፕ ኦፍ ፋንክሽን ለምሳሌ አንደኛው ኮንስታንት ፋንክሽን ነው ወይም ደግሞ ፊክስድ ነምበር ፋንክሽን ይባላል። ይህ ፋንክሽን just stated as given by f of x equals to k, which k is a constant number for all x, an element of real number is called a constant function. As you see here from the graph and from this simulation, h of x, which is the function of that constant number, is just a constant number. You see, it makes a horizontal line. ቀጥተኛ አግዳሚ መስመር ይሰራል ማለት ነው። በማን ላይ? በቨርቲካል y axis ላይ ማለት ነው። x axisን እንዲ ከታ ያደርግም just parallel horizontal ነው ላይን የሚቀመጠው ማለት ነው። see from here and identity function የምንለው ደግሞ ይህ ፋንክሽን በኦሪጂን ነው የሚያልፈው፣ በ0.0 ያልፋል። ይህ ማለት the function that associates each real number to itself as to itself is called an identity function, usually denoted by capital I. Modulus function የምንለው ይህ ነው, defined by f of x equals to absolute value of x
as you discussed earlier, absolute value of x is equals to positive plus or minus x ነው አይደል የሚሆነው, which means x when x is greater than or equal to 0 and negative x when x is less than 0 is called the modulus function. As you see from the figure, for all values of positive x values, the function of f of that constant number, that function will be, as you see here, a positive vertical line that starts from the origin to infinity. You see this one. And for every negative x value, the function f of x will going towards the negative infinity x directions, as you see from here. Well, greatest integer function የሚባለው ደግሞ ወይም ደግሞ floor function ይባላል። ይሄኛው as you see from here step እየሰራ የሚሄድ ፋንክሽናሊቲ ነው ማለት ነው። signum function የምንለው it's just a little bit similar with the modulus function. It states like this: is equal to f of x is equal to absolute value of x over x for x is not equal to 0. x 0 ካልሆነ absolute value of x over x ይሆናል and 0 if x is equal to 0 ይሆናል ማለት ነው። which means ይሄን ራሱን ዲፋይን ብናደርገው በሌላ አቅጣጫ absolute value of x ሲወጣ ኔጌቲቭ x እና x ነው ብለናል። ኦቨር x ሲሆን አንድ ፖዚቲቭ x በሚሆንበት ጊዜ አንድ ይሆናል። x ሲከፈል x አንድ ስለሆነ for x greater than 0 0 for x equal to 0 as it state እንዳደረግነው ኔጌቲቭ 1 ደግሞ for x less than 0 ይሆናል ማለት ነው። as you see from the figure 0 የሚሆነው በ0 ነው። አንድ የሚሆነው ግን ለሁሉም ፖዚቲቭ x ቫልዩዎች f of x equals to 1 ነው የሚሆነው constantly 1 just 1 and for every negative x value the f of x will be negative 1 as you see from the figure clearly. ሌላ የምናየው exponential function ነው። exponential function for f of x equals to a the power of x where a is greater than 0 and a is not equal to 1 is called the exponential function. a ምን እንላታለን? ታስታውሱ ከሆነ base ትባላለች፣ x ደግሞ exponent ትባላለች። so for base a the power of exponent x a greater than 0 መሆን አለበት፣ a not equal to 1 መሆን አለበት። so function graphically ስናየው እዚህ ላይ ሲሙሌሽኑን እንደምታዩት f of x equals to a the power of x for the value of a in between 0 and 1 እንደምታዩት ነው። ከየ ቫልዩ ወደ 1 በተጠጋች ቁጥር ከ0 እየጨመረች ወደ 1 በተጠጋች ቁጥር this function the graph will go away from the positive y-axis as you see from here just ወደዚህ ይርቃል። ከዛ ደግሞ የa ቫልዩ ወደ 0 በተጠጋች ቁጥር ደግሞ እየቀነሰ በሄደ ቁጥር the function will approach to the positive y-axis as you see from the simulation. Is that clear? Very good. So what if the value of a is greater than 1? It will have this type of characteristics. ከአንድ በበለጠ ቁጥር ደግሞ የa value ወደ የx value ወደ 1 በተጠጋ ቁጥር ምንድነው የሚሆነው? f of x will be approach to the positive y-axis በጨመረ ቁጥር ደግሞ በቀነሰ ቁጥር ደግሞ away from the positive y-axis እየሆነ ይሄዳል ማለት ነው። ሎጋሪዝም ፋንክሽን ቀጣይ የምናየው ሎጋሪዝም ፋንክሽን ነው። ሎጋሪዝም ፋንክሽን እና ኤክስፖኔንሻል ፋንክሽን ያው የሚመሳሰል ነገር አላቸው። ባለፈው እንደተነጋገርነው ከአንዱ ወደ አንዱ መቀየር እንችላለን። ሎጋሪዝም ፋንክሽን ደግሞ እዚህ እንደምታዩት ራሱን ሎጋሪዝም ኦፍ f of x ነው ተብሎ ይገለጻል። ኤክስ ማለት ጀስት ኖርማል ነው። ኤ ደግሞ ቤዝ ናት። ባለፈው ኤክስፖኔንሻል ቤዝ ያልናት ናት። ኤክስ ኤክስፖኔንት የነበረች ደግሞ ዜሮ ትቀመጣለች ማለት ነው። ግራፉን እንደምታዩት ይሆናል ማለት ነው። when we want to express them graphically. The other function that we need to focus on is even and odd function. እንደምታስታውሱት ስለ ኑሜሪካል ስንማር ታች ክላስ ላይ even number and odd number ስንል ነበር። even number ማለት ነው በሁለት የሚከፈል አይደል? በትክክል በሁለት የሚከፈል። odd number ደግሞ ያለ ቀሪ ማለት ነው። odd number ደግሞ ያለ ቀሪ ለሁለት አይከፈልም፣ ነጠብጣብ አለው፣ ሬሽዮ ይኖረዋል። ስለዚህ even number እና odd number በዛው ካየን functions even function or function even function የምንለው ደግሞ f of negative x is equal to f of x ሲሆን ነው even function የምንለው። that means የኔጌቲቭ ነምበር ኦፍ f function ውስጥ ስናስገባውና ያን ራሱን ፖዚቲቭ ነምበር ስናስገባው የሚመጣው አውትፑት እኩል ይሆናል ማለት ነው። ለምሳሌ f of x is equal to x square ይሆናል። negative 2 the power of a square ስንት ነው? negative times negative ስንት ነው? negative times negative ፖዚቲቭ ይሆናል። 2 times 2 4። እሺ f of 2 times 2 ስንት ነው? 4 እኩል ኢኳል ይሆናል ማለት ነው። እኩል ይሆናል። ኮዜክስም እንደዛ ኢቨን ፋንክሽን ነው ማለት ነው። ኦድ ፋንክሽን ነው ደግሞ f of negative x is equal to negative of f of x ሲሆን ይህን ፋንክሽኖች በደንብ ይገልጹታል ማለት ነው። በቀጣይ ለዛሬው ክላሳችን ይሄን ይመስላል። ጥያቄ ካላችሁ መጠየቅ ትችላላችሁ። በጣም ጥሩ ጥያቄ የለም፣ በደንብ ገብታችኋል ማለት ነው።
ስለዚህ ቀጣይ ኳሊቲ ኦፍ ፋንክሽን እና እናያለን ማለት ነው። ኮምፖዚሽን ፋንክሽን እናያለን ማለት ነው። ለዛሬው ስለጨረስን እናመሰግናለን። መልካም ቀን።